Hello guys, welcome back to my channel. Ngasi video ama amuk thagatke. Ngasisi RKL Raphei Katamnao Long na ko, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ, North ꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ conference sports ꯂꯩꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯩꯖꯛ competition ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ, traditional ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯎꯠꯀꯦꯀꯣ, ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ꯫ 57th General Conference cum Sports Meet li, RKL Discipline li, lomi kachunala, awo ayiwui kashon, pheichak eina sāchitheida leiko. Rai misanlo. Achālakha awo ayiwui zatkhana athishurda leiyālāk kahai atam hitharan, achālakha awo ayibingna hithāda lumshirao sālaga, kapamwui lana hina kum khani kum mahaphokranglakha, luiyot masāranglakha, lumlao kasāwui lana hina. Lui kashao. Ara hina Zingrot Ring Raimamamda lui kashomna. Ara hina lui kashomna. Ara hina lui shomkhaiwui thili lui khamaona hina. Ara hina ma kahak atam raoda Mahadugi china. Ala, kuna sā manjilo. Nawui nyamili manjilo, sālo, sālo. Hina Rupi, asha. Makham Kasang. Ara hina Makhanai Winnowing. Ara Makaphung. Ara kahakpa hina Otrei Kaphung. Achālakha zakhana athishurda Makaphung atamli Otrei Kaphungda tin chiko hi shaksailaga ramwui yaron katongana Otrei Kaphung sāda shimeina tangda hi phungva. Hina mot Otrei Kaphung hina. Rai khavāwui laa, rai vāsālaga, kha katei sāthatser kahaiwui thili, mi masāthatla, masāthatkupla harnao khon thāda pipi eina katai chi yangphasei da, ning ngashar pamsei da, khangahonwui laana. Thank you.